Hola, buenas noches. Mi nombre es Víctor y voy a ser vuestro locutor durante esta noche. Ya han pasado 2 semanas desde el programa de presentación. Por fin tenemos preparado el primero de una larga serie de programas que espero que disfrutéis tanto como yo disfruto haciéndolos. Poco a poco iremos añadiendo nuevos apartados en el programa a medida que los colaboradores vayan desarrollando los temas en los que están trabajando. Hoy voy a inaugurar un apartado que se llamará La Zona del Internauta. Este apartado consistirá en hablar de los temas que sugieran los oyentes. Estos temas nos los podréis sugerir bien por email a misteriosouniversored@gmail.com o vía Twitter a @universored. También podéis hacer preguntas e intentaremos resolverlas dentro del mismo apartado. Yo personalmente voy a llevar la parte de misterios de la red superficial. Intentaré traer todas las semanas temas de actualidad que me parezcan interesantes, sin llegar a ser un tanto fantasiosas o difícil de creer. Bueno, pues hoy vamos a hablar de 2 temas que están un poco de actualidad en la red. Vamos a empezar con el primero, en ese gran continente tan cercano al nuestro. Hablo de una enorme grieta que se está formando en África. Out on a new road in search for a land with no name, and I never look back as I'm walking through sunshine and rain. I'm a man who has lived in the tombs and has broken the chain. La grieta ha comenzado en el país de Kenia, en una zona que la llaman el Cuerno de África. Los rumores indican que con el tiempo se puede separar el Cuerno de África del continente africano. En un principio, los rumores hablan de tan solo unas décadas, pero en un rato os contaré la versión científica que dista por miles de años de lo que se habló en un principio. En un principio se ha hablado de que el causante de tal grieta pueda ser por culpa de la placa tectónica y las fallas. Otra teoría dice que puede ser por culpa del cambio que está sufriendo el planeta sobre la situación de los polos magnéticos. Según algunas teorías, dicen que los polos magnéticos se desplazan una media de 65 km por año. De ser cierta esta teoría, ahora mismo el polo norte magnético se situaría aproximadamente a la altura de Siberia. Si sigue a ese ritmo, sería cuestión de pocos años que pudiera llegar a la línea del Ecuador. Según la teoría, podría causar alteraciones en el campo magnético, y este alteraría la placa tectónica y provocaría su movimiento. Lo realmente cierto es que dicho campo nos protege de la amenaza proveniente del Sol, la radiación. No sabría decir con certeza si puede ser uno de los causantes de dicha grieta. Volviendo al tema de la grieta, podríamos estar presenciando la creación de un nuevo continente, si dicha grieta quedase rellena de agua del océano en sus 2 aperturas. En sus inicios, la grieta se calculó que medía unos 15 metros de profundidad y unos 20 metros de largo. A día de hoy se ha extendido casi 700 metros. La grieta ha causado deterioros en viviendas e incluso hundimientos de carretera. Si echamos un vistazo por la red, podremos encontrar un montón de vídeos donde con ayuda de la maquinaria tapan la grieta con arena y piedras por donde antes pasaban las carreteras. Las causantes de tal grieta son 2 placas llamadas placa somalí y placa nubia. Se separan unos 2 centímetros por año. Si tenemos en cuenta este dato para que quede separada de África, esta zona tendría que pasar cerca de 10.000 años como mínimo para poder verse una separación completa, aunque diminuta. Al final,
Todo esto queda explicado científicamente con que en la antigüedad, hace miles de años, África y América estaban unidas y poco a poco se fueron separando hasta verlo tal y como es hoy en día. Pues la separación fue debida a túneles que hay bajo tierra donde hay agua, y este agua va desgastando y debilitando las paredes, provocando desprendimientos de tierra que nosotros podemos notar con los hundimientos de la tierra. Podemos creernos la versión que más nos convenzca, pues tanto la científica como la que hemos podido ver en internet pueden ser perfectamente creíbles. Eso ya queda para que vosotros juzguéis. Y ahora vamos con el segundo tema que hemos podido encontrar en la red. Desde hace un tiempo se pueden ver miles de vídeos por la red donde se puede escuchar algo que han apodado las trompetas del apocalipsis. Es cierto que algunos sí que pueden parecerse a sonidos de trompetas. Estos ruidos parecen como provenir del cielo y se escuchan a kilómetros de distancia sin poder llegar a ver de dónde provienen. Estos extraños ruidos se han producido casi por todo el planeta y gracias a las grabaciones de la gente se han podido escuchar estos ruidos. A continuación os pongo este sonido captado en Suecia el 2 de mayo del 2016. Quien lo grabó dijo que parecía el sonido de un rugido de león. Os dejo con el audio y recomiendo que subáis el volumen para poderlo oír lo mejor posible. El siguiente sonido fue grabado en Eslovaquia en abril de este mismo año. En él sí que podemos apreciar los ruidos de trompetas un poco desafinadas. Este audio dura un poco más que el anterior y os recomiendo que lo escuchéis también con volumen alto.
Y por último, estos fueron grabados la semana pasada en la ciudad de Amman, en los Emiratos Árabes Unidos. Son 2 audios captados en diferentes partes de la ciudad. Y es curioso porque este ruido es grabado de noche, a diferencia de casi todos los demás audios que encontré, que son grabados a plena luz del día. Os dejo con el audio.
Las teorías que podemos encontrar para explicar estas trompetas del Apocalipsis van desde el sonido de un shofar, que consiste en el cuerno de un carnero usado por los hebreos desde hace más de 3000 años, los movimientos de las placas tectónicas de la Tierra, la presión atmosférica, el fracking, ¿por qué no los extraterrestres también?, el proyecto HARP y las ya mencionadas anteriormente, las trompetas del Apocalipsis. Según los expertos en profecías bíblicas, el apóstol Juan describió en el libro del Apocalipsis cómo las voces de los ángeles sonaban como trompetas. Y cito: después de esto miré y vi una puerta en el cielo, la primera voz que yo había oído, como sonido de trompeta que hablaba conmigo. Decía: sube aquí, te mostraré las cosas que deben suceder después de estas. Esto lo he sacado del libro del Apocalipsis 4, capítulo 1. El 8º capítulo del Apocalipsis señala que cuando los 7 ángeles tocan las trompetas, tienen lugar eventos catastróficos, incluyendo la destrucción de 1/3 de toda la vida vegetal de la tierra. La tercera parte del mar se convierte en sangre y enjambre de langostas. Y por si esto nos parece poco, el apóstol Pablo describió la resurrección de muertos cuando suene la última trompeta. He aquí, os digo un misterio: no todos dormiremos, pero todos seremos transformados en un momento, en un abrir y cerrar de ojos, cuando acabe de sonar la última trompeta. Porque se tocará la trompeta, y los muertos serán resucitados incorruptiblemente, y nosotros seremos transformados. Eso está sacado del libro de Corintios, capítulo 15, 51-52. Aunque los más escépticos consideren que se trata de un fenómeno natural sin importancia. La realidad es que nadie ha sido capaz de encontrar el origen de estos misteriosos sonidos. Por desgracia, solo existen teorías y más teorías, que cada uno es libre de creer o no. Pero mientras esperamos una explicación convincente, estos extraños sonidos continúan apareciendo en muchas partes de nuestro planeta. ¿Creéis que son los sonidos de las trompetas del Apocalipsis? ¿Creéis que a lo mejor, como se está oyendo tanto extraterrestre, tantas naves como Oumuamua y demás cosas, creéis que puede prepararse la humanidad para lo peor? No lo sé, la verdad. Todavía no hemos conseguido averiguar a qué puede provenir esos ruidos. Lo dejo bajo vuestro criterio eso también. Bueno, y con este tema damos por terminado el programa de hoy. Espero que os haya gustado, aunque es un poco breve. Poco a poco os puedo asegurar que iremos metiendo nuevos temas, mayor cantidad de ellos. Y bueno, y espero y os reto que sugiráis temas también, que a lo mejor hablo de temas que no llaman tanto la atención quizás a vosotros, pero bueno, para mí pueden ser más importantes quizás o más llamativos. Entonces os pido que me deis nuevos temas y yo los trataré. Así que os deseo muy buenas noches y un fuerte abrazo a todos los oyentes. Un saludo.